If I become governor of Edo State, I go reposition the state so that everybody for Edo State go enjoy ogbonge government. Asue Ighodalo yarn this one for Okhigben Ward 2 for Ewohimi, Esan South East Local Government Area of Edo State, where he flag off to run for the Edo governorship come 2024. Ogbonge people wey follow Asue Ighodalo for the flag off na Commissioner for Finance Aguele Kalu, PDP party leaders, some honourable members of Edo State House of Assembly, among others. For the flag off, Prince Louis Osobase and Ahere Ogbesha come talk say make everybody work together to make sure say PDP produce the next governor of Edo State, and say people dey ask who be Asue Ighodalo. Na im make dem come present am to the people to see am and make dem know say Asue get everything to govern Edo State. Anyị ga-abịa na Ewohimi bụ Upa Ọwadị. Upa nara ha agbo, nara ha agbo, nara ha agbo, fo, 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 ayere, ayere, ayere. Anyị na-agụ Upa. Ọnụ mana o yibara, ọwụrụ ọrụ ebuwari, n'ọdọ yibara, ma do ge, esara hospital ge, ọmọ n'ofe omuwo, ẹgbẹ, ge ọrọdọ wọ, ebe ahụ do, ba mọrọ ebe wọn, ge ba mọrọ ebe, ge ena ro ni, ọ na ga ni, nọ ni ẹgo, ge ọrọ omuwo, nọrọ ya, ọ na ga ni. Ẹyi ba ọrọ ọ na ga ni. Ẹyi ba ọrọ omuwo. Yes. Ọkara tare na, ana wege wa hu ado, go ọlọbi, na nege that unity, na nege opea, ofe, no re mebo na so wo hiri na, ge ma kugbe. Ẹyi ba wa wa kugbe. Ẹyi ba kugbe. So na wa hu ado, ge àwọn na kugbe, ebuwere wọn bọ, ehuru ya. PDP is still one of the best party in Nigeria as of today. True. And it will remain so in Edo State by the special grace of God. Amen. We are here for a very simple reason. We have been hearing Asue Ighodalo, Asue Ighodalo. Asue, some will say, this Asue Ighodalo, say, we no kuku know am. Where is he? So today, that we say we must go show am. Oh, ha, to una. So that when you see am for road, you go know say na the man wey dey talk about na him be this. Shebi una dey hear me? Yes. For Ewohimi people, for Ewohimi people, una listen well o. And say, "Omo Saba, or my daughter, Mava." Mi ba dey Omo Saba. Yes, ma, mi ba Omo Saba. Omo, Omo Saba, Omo Saba, Saba, no. Yes, please, those at the back, please, can you go, can you clear this road, please? Yes, yes. Clear the environment here, please. Awe, abasebuwa, ebe olele. Ọba na, maka don le na mukele. Please, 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 help us. Abasa make my own ya. Yeah, help us. The president of this campaign, na ma na mukele. And then, like I said, abagbewa, ebe olele. Ọnụwa abagbe, mobode begali. Ọnụwa abagbe, mobode gali. Ọma na le, ma de, ọnụmụna, ma de, ma ba o. Ewohimi, ọnụ ti, adi azeba ti, ọnụ otu, ma gọle, ma de, ma ba, ge, ọnụ, ọmụna. Ma, ebe a gwa ọnụ governor, ọ dị Edo State. Ẹyi dọ ba be ta. After the talk talk with the people of Ewohimi, Ahere Ogbesha come present Asue Ighodalo to the people of Ewohimi. Asue Ighodalo for im talk talk with im people come talk say im come ask im people whether make im run for Edo governorship come 2024. E come still talk say belle sweet am wella for the support wey everybody dey give am, and say the matter wey people dey carry waka say im na stranger for Edo no be true, as im papa na from Edo, and say if im become governor of Edo State, life go better for everybody for Edo. I come today, I be your pikin. I come for one thing. I come to tell all of you that by the grace of Almighty and with your blessing, I respectfully ask you, I want to try my best to be governor of Edo State. Will you support me? That's all. That's all I've come for. If you support me by God's grace, I promise my full loyalty to the Ewohimi Kingdom, to Esan land, and to Edo State. All I dey pray for, please support me. My fathers, my mothers, my brothers, my sisters, everybody, please support me. And let's work together as one. I know many, many, many of us travel many distance to reach here today. I thank everybody. And I promise, as governor, we will work as one for the development of Edo State. Amen. I promise you. I promise everybody here that by the grace of God Almighty, come November 12, 2024, by the grace of God Almighty, all of us look for Osadebe, Dennis Osadebe Avenue, by God's grace. And as one, we develop Edo State. I thank everybody. God be with Edo State. God be with Nigeria. God be with Ewohimi. For im talk talk with our tori person Ifunanya Okweze, Asue Ighodalo come talk say im come ask for the support of im people to pursue im ambition to run for the number one seat for Edo State and say their answer show say dem stand gidigba with am. E come talk say since 2008, im join the economy team under the former governor of Edo State, Adams Oshiomhole, and say im na the head of the economy team of Governor Obaseki for the past 7 years. E come still talk say im no just dey visit Edo, im na Edo man, but im no need to tell you say im na 100 percent homeboy, sake of say homeboy don dey bad, and say im remain 100 percent Edo boy, Esan man, and 100 percent Naija, and say make dem stop to dey yarn nonsense about am, cause im ready for dem. I came to ask my people if they will support my ambition, and I came to ask for their blessings, and I came to ask if I should do it. If they say I should do it, by God's grace, I will do it and I will give it my best. If they say I shouldn't do it, then I wouldn't do it. But all my people overwhelmingly have said I should do it. I should go ahead and that they will give me their full support. You see all my people here, and I thank God Almighty for the blessings. Our elders, my brothers, all our people in Ewohimi, women, men, youth, children, without a doubt, we have been given the go-ahead. So I thank God. We want to bring a different level of sophistication into governance. We want to continue all of the good works that our previous governors have done and build on it, and then fine tweak those areas that can even be better. Edo State must become an industrial powerhouse in Africa, and that is where we're headed. Edo State must remove poverty at every level. That is where we're headed. By the grace of God Almighty, every child in Edo State must be in school. Every child in Edo State must have qualitative education, and every person in Edo State must have access to qualitative healthcare. So, by God's grace, we will do our very best. No, it's all very ironical, but I have been a son of Esan land since 1959. I have been coming to Esan land every year, sometimes twice, sometimes three times a year. And then since I've been an adult, look behind, that is my house. I have been a child of Esan land, without a doubt, every time, four, five, six times a year. I do things in Esan land because we are not noisy in my family. My brother is here, I am here, my parents were here, does not mean I am a true Esan boy. I'm not going to use homeboy because they've used it badly. I am a true Esan boy. I am a true Edo boy. I am a true Nigerian. That's what I am. Since 2008, I've been in economic team for Governor Comrade Oshiomhole. Since Governor Obaseki came in, I've been chairman of the economic team. I have been coming into Edo State to support and advise the government. I've been giving advice since 2008, which is 15 years ago, which meant that I came into Edo State five, six, seven times, sometimes eight times a year on government business, not to talk of my own personal business. So, you know, people can say what they like. Because you are not noisy and because you are not jumping from one mama put to the other does not mean that you're not a true Edo boy. And this issue about Edo boy, this issue about a true son of the soil is in the heart. It's fully in the heart. There are many of our brethren and sisters in the diaspora who are more Edo than many people that live here. So it is in the heart. It is what you do in your heart. It's not how many pepper soup joints you go to. So we will all, those of us in diaspora, diaspora, those of us in diaspora in Nigeria, in diaspora abroad, all the best hands must come to develop Edo State. Some people cannot sit in the village or in Mama Put and say the rest of us cannot come and develop our state. It is not done. So we will all come together to develop Edo State. Plus the people in Mama Put, plus the people in Canada. We'll come together and we develop Edo State. After the flag off ceremony, Asue Ighodalo come carry waka go Oria community go jollificate with His Royal Highness Sydney Oyahume Edenoge Ogwamelu III for im coronation as the Onojie of Oria Kingdom. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Esan South East Local Government Area of Edo State, Ekata Ojesele, TMC TV News.